Arziki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Doo bela sambani ni bee m bela sambani ni ka yiŋnim ti call na bee ka paɣa call na m be yaa ka za eh ti laati maa yaa kpiya eh dam credit maa bahi na kaman i mili shɛm naluŋ fɔŋ ka kpaɣi yɛli Bilpiɛla ni Lamashaɣu part shɛli eh this time eh bɛ ni niŋ mita shɛŋa ka di be pole zuɣu la n nyɛli ti zaa mi ka di nyɛla di nyɛla digital bini ka a yɛn da credit maa ka di chaŋ n tiɛha doo ni paai credit maa dabu shee average buying o yɛli ni bi niŋ o 30 series 30 series maa zuɣu ka bi yɛl o yaa ni o malila minus 47 eh, o bini maa puuni that means hali o yi na da credit maa 50 series o yɛn malila 3 series credit n bala. Ka n teeri a yaa buɣinɔ ŋɔ program zuɣu m-bɔŋɔ, Abdulbasir Kochira kuɣulana as always lala n-nyɛli ka ti mali li tiri a na. Din viɛli bee din be kpe ŋɔ ka ti yɛri a li tiri na. Yi kaman how ka di yɛn nyɛ lala, kaman how ka yɛn chaŋ ti da credit laati units ka di ʒiya niŋ ŋɔ maa. Din ka ti yɛn discuss kpe ŋɔ yaa. A yi nyɛla new to this channel, ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell. Anytime ka ti dropiri awesome contents a yɛn nyɛla ban yɛn pahi piligu ban yɛn yuli li ni. N tiɛha these days ti nyari TV zuɣu ka Gridco bee Netco bee ti ni tooi mi shɛli pam VRA la ka bɛ mooni bee ka bɛ niŋdi adverts n yɛri ni e-power app beni. E-power app maa nyɛla electronic power app beni. N tiɛha ka a ni tooi download li niŋ a phone ni ka ʒini a phone maa ni ka da credit maa ni a ni bɔri di shɛm ni shɛli kam. Ka zuŋɔ ka bɛ advertise ti bee ka bɛ advertise li. Bɛ ni daa yɔhi ti shɛm m-bala eh, ka zaŋ mita nim maa na ka di ti pa laa. Ti ni yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli kaman how program zuɣu nyɛmi eh, this time eh, ECG eh, bee VRA ka yɛn usiri often niriba ni yɛn baŋ ba shɛm m-bala. VRA mini Ghanaians ti yɛn yihila Ghanaians ka limit li ti Tamale. Yi ku ʒi fɔŋ shɛli mi ka kpaɣi yɛli. VRA bi respect bɛ customers in a way. Kamaa this time bɛ ni yɛli ni bɛ niŋla nimmohi ni illegal connection shɛm ka bɛ niŋ nimmohi ni ban maŋmaŋ ni yɛn tiri ya service shɛli ka di satisfyiri ya. Ti yɛtɔɣa maa kuli nyɛla short, bɛ ni yɛli ni e-power app maa try mi ka din pili a ni tooi zaŋ a mobile money da n-tiɛha ni yɛri a ŋɔ niri ŋun kam mali lala mita maa mini a yi dali mobile money maa ni di suhu yɛn bɔri ka di kana di malila problem. Di mi ni pili lala problem maa yi kuli bi zooi ʒiri maa ni tooi ya yɛri gari 5 months bee di miri ti 1 year. ECG bee VRA bi yina ni bi ti solve lala issue maa and bɛ kpuɣi li as an issue so far as other applications ni usiri eh networks Vodafone, MTN, Airtel ka bi mini gba negotiate ka a ni tooi chaŋ ya application like Z free promo, Zeepay, application like eh eh bimbo Gmoney. You see, ban nim maa zaa, anytime ka a yɛn render bi services maa bee ka bi yɛn niŋ li taai ka a yɛn use li, a bɛn dial ka di yaa yaa ni service maa is temporarily down. Only VRA dini maa, bɛ mi respect customers ka yuli ka maa yaa eh, power maa a ka shɛli polo ni a tahi ba, a ka a yɛn niŋ shɛm, a yi bɔri a ni kana ti da. Lala zuɣu din niŋ la so bi garigi li, bɛ ku chɛ li mi, di so yi bɔra ka di niŋ hali gba bɛ vendors maa maŋmaŋ sani. A yi chaŋ ti da credit maa, di ni yɛn bɔri ka di ka a bee network kani ka di nyɛla bilahi like bɛ niŋla m baɣa ka to be frank bɛ na gindimi n gɔhigiri illegal connections like din ŋuna din bi kpira bɛ niŋ nimmohi bahi di zuɣu pam but services maa na alaafee yi ku naai dabiɛm shɛli din gbaaga din yɛn gbaaga a nyɛmi yaa din tooi zooi pam ka n nyɛra n ya buɣila yi sambanni mini jɛngbuni round about a yi nyɛ din muɣiri shɛm ka di nyɛla yaa a ka option shɛli ni ka a kana ti da laati maa Ka di yɛn iri niŋli e-app maa, it was very simple ka kaman a credit eh, ŋun kam nyɛ MTN customer, majority of MTN users so bi mi dee shɛli o ni chaŋ ti yaa ni o yɛn dali credit ŋun dee yi mali mobile money. So that is it, n ku tooi mali momo n bini puuni ka di ʒiya yaa shee n lan chaŋ ti piɛ line, yi daa dii che old system maa di di so. O system maa daa so a pun mi di yɛla laa maa. Bɛn ŋɔ maa din ŋɔ a bi yɛm ni E bini ka E maa bi tumda. Shee a lan chaŋ ti piɛ line ka a chaŋ line maa piɛbu shee ka a ti ʒiya ni network but I believe, I strongly believe if it is about network issues bɛ bi yoli bɛ bi like bɛ bi loli la solve for 5 months and more even one year ka di ʒiya a yɛn da VRA eh buɣim shee a lan chaŋ ti piɛ line Ka queue maa ka waɣilim bila. Hataa dee ka di ti paai ka mita maa like. a ni yɛn boli li yu shɛli ka bi baŋ li nyɛmi yaa di tuɣila di mita maa di tuɣilila daŋ. Yi ku nyɛ daŋ m mali peace m beni mita maa yi ti kana ti tabili yiŋa yi pa yɛn malila problem. Di din mali nambɔɣu zaa di wuhimi ni kaman yaa a yi ku doya yuŋ bee kurigi pii ku ŋme ka a lahi ti kpi shee a gulimi ka biɛɣu sa neei. Meanwhile, di tu ni di niŋ flexible kaman a yi ku yɛn ʒiya ka credit naagi a phone ni ka a kpe mobile money ti da shɛm. Yeah, it should be so but lala dini maa bi lahi tumda. Di yi ku kpi shee a ʒiya ka biɛɣu neei. N tiɛha ti ni yɛn ŋme kuŋ ti VRA shɛli m-bala di tu ni bɛ yuli din ni M mali network issues maa n solve li ka niriba ni tooi access di through e-phone maa because man believe mi ni southern sector m bɛ kaman how program tina yɛrimi tiri north m believe mi ni southern sector e-app maa yi di bi tumda bɛ naan ku ŋmɛri because m bi nya ka bɛ ŋmɛri down north here ti TV stations n nyɛri la southern stations ka di ŋmɛra that means it might be working there So din ni ku wɛkiri maa ban zuɣu ka bɛ mooni maa tinim yaa pa ninsalinima di bi nya ba. Yi app maa ai m mali li ai ai kpɛhi bɛ ni wahi procedure shɛli a ku kpɛhi mitana maa bani m moli li ni di tumda di bemi a mi bi kpuɣi li mi kaman Bolt bee eh Uber like maybe bɛ na yulimi ka ti ni na bi simsi li amaa mita nima maa bɛ ni tooi zaŋ na ti yili but access maa ŋɔ a yi be Ankara di yɛn tummi a yi be ya ŋɔ ka di bi tum. Ti zali ni maa ti second problem nyɛmi yiŋɔ like bɛ niŋdila binshɛɣu kaman excuse me to use this word zuɣu kpiintali shɛli bee bɛ nyɛla niriba lahoonima tinim ku chɔɣimi to the nonsense degree to the extent that kaman bɛ ni daa niŋli ka di nyɛ e-power app ka a yi paya n-dari maa m bi tahi ni so vorigu beni ŋun ni tooi wuɣi o nuu bee n-yɛli ya ni VRA kana fɔŋ ŋɔ ni bee bɛ niŋ advert bee bɛ kuli niŋ program shɛli on TV or any social media platform ni bɛ educate niriba on how to use the application bɛ ku kpuɣimi a gba yi ku kpe din ti ku nyɛ shɛm ban baɣa kani bɛ mimi ni bɛ create application bahi m bi nya ka VRA ka a ti train so on how to a yɛn da credit maa bee ka bɛ niŋ li yaa in a in a video form n ŋmɛri li n wuhiri niriba kaman yaa n ŋɔ ka a yɛn doli n da VR credit bɛ ku ti a la code maa 914 ni a ŋmɛma a gba yi ŋmɛ n zaŋ a a Naawuni kpɛhi a buzɔŋ ni bɛ gbaagi a kpɛhi bɛ buzɔŋ ni a gba ni yɛn zaŋ a yɛ shɛli yi ni din bi lahi ŋmɛba so one VR nim tu ni bɛ educate niriba on how to use the e-power app bee on how to use the mobile money prompt maa la eh, USSD code maa ka bɛ wuhi niriba li at the convenience bee at your comfort of a office a yiŋa a ʒishee a ni be luɣili kam jiŋli ni ka credit ni tooi naai ka a da niŋ. Di ʒiya ŋɔ yi ku be jiŋli ni ka di ti kpi shee ku waligu maa ni ka yi ku yɛn be hali ti yi. Di bahi bahi ni ti ban tumdi yuŋ tuma a ku yoogi a studio ʒiya n ku tumdi tuma ka power maa ti chaŋ off eh hali a yi di zali lala a niri maa ni biɛɣu ni asiba o sa ka a ti deei tuma maa bin kpara mi. It should be accessible laati bemi kaman credit it should be accessible Eh ni yɛri maa di pa shɛli a yɛm ni TV maa yuli bee fan maa bi kpa m manage mi ka biɛɣu neei. I ʒɛmi ni lala bini maa ni tooi ku so gba. Maybe so malila medication shɛli bee so malila dɔri shɛli bee so nyɛvili o bela process shɛli ni kamani ashibiti bihi ŋɔ kamani din pa ka TTH ka bɛ mali plant maybe o bela eh situation shɛli ni ka di need light ka di ʒɛya yaa din kpi ŋɔ light maa ku tooi kana shee biɛɣu ni. And second problem is about eh, din ŋɔ a tiri ka di yiko but di tu ni yi yuli di ninni. Service charge ni di chɛ yɛtɔɣa shɛli bahi first la m-bala. Bɛ kooli doo ni o da credit na ka o chaŋ ka di ti ʒimi shee a daŋ paai 50 cedis, 50 cedis maa ka mali 3 cedis dini. Service charge maa n-nyɛ 47 cedis maa zaa ka di ʒiya compulsory bɛ yɛn yihi li mi. So ti kaman how bee ti bibi hankali di nyami yaa the service charge maa it shouldn't be taken at once if di nyɛla fixed amount i naan tooi puli so yi ka ti da 20 cedis zuŋɔ ki hi 3 cedis o yi ti ka ti da 40 cedis zuŋɔ ki yi ŋɔ so at the end of the month maa bee in take with i criteria shɛli whatsoever di bee n damdi buyer ŋɔ bee customer ŋɔ because price maa yɛn kpi o la time shɛli yaa Ka o last maa gba ka di ku tooi yo service charge ba lee di ti ta credit. So di tum ni bi strategize li m-baŋ ban yɛn yihiri li shɛm based on every buying zuɣu ka bi yihiri li. But a ku yɛn mimi ni bɛ ku yɛn call a mi ni credit naaya. Ka a chaŋ ni a ti da ka bɛ yaa ni a ku tooi da 30 cedis, a ku tooi da ŋ-ŋɔ shee 50 shee 70. So eh, VRA, eh, NEDCO, niriba pam ni mi li shɛm VRA, di tu ni eh, i baŋ ni ninsalinima n-nyɛ ti gba, i customers n-nyɛ ti because n, n, n niŋla di enquiries ka bini maa workiri south din che ka bɛ advertisiri on southern TV stations ka bɛ garigiri ti maa. Ka zaŋ mitanima maa na ti yili ti, Zaawuni a yi chaŋ n ya buɣilani sambani mini jɛŋgbuni ahiba, a yi nya niriba maa dabiɛm ni gba ka niriba zaa malila bukaata because of electricity ka di ʒiya shee bi kana ti pe line. So it shouldn't be so. Eh, Abdulbasir Kwechire. A kuɣu lan zaŋ ti kamani How program, a buɣi niŋ o program, Yusuf Abu Turzun, eh, Nobel producer, eh, Ghana Dallas, eh, ŋuni n za camera nyaaŋa ka di paari a na. If you are new to our channel, a yi nyɛla ŋun yoli nyari video ŋɔ ka n yɛli maa, teei ka a subscribe, eh, bin ʒee ku beni ni ka niŋ ku subscribe maa ka dihi belli maa. Anytime ka ti bahiri, eh, video pala, eh, a ni nya notification ka doli li ti yuli li ka ti zaa di tab daanfaani. Ma'asalam. Tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven.